Oh iya, buat teman-teman mobil sendiri langsung keluar pintu selatan agar diberi suaka untuk aktual dan mobil pengiring. Ya, sekali lagi Bapak Ibu tidak boleh mendekat ke bis diberi keleluasaan untuk parkir sampai berhenti. Ya, Bapak Ibu tidak boleh mendekat. Tidak boleh mendekat ya, karena agar parkir tidak terganggu. Ada 8 bis malam ini membawa 352 jamaah. Ya, tidak boleh ada yang mendekat ke bis dulu, Pak. Tidak boleh. Kalau nanti 8 bis belum masuk semua, akan mengganggu parkir. Ya, kepada keluarga untuk tidak mendekat kepada jamaah dulu, Pak. Biar nanti jamaahnya yang menemui Bapak.